Okay, hai, Assalamualaikum. So, hari ini kita nak sambung pembelajaran tentang topik SNR. Kita nak sambung juga tentang role reversal phenomena. Okay, so hari ini kita nak tahu macam mana cara untuk kita entry menggunakan role reversal phenomena. Okay, untuk yang lebih details lah. Okay, so kalau kita tengok dekat nota kita ni, tentukan significant, support and resistance. So, apa itu significant, support and resistance? Okay, okay. So kita refresh balik tentang SBR dan RBS, okay? Okay, kalau kita boleh delete dulu yang ni, kita delete dulu, okay? Dulu ke yang baru. Let's suppose market buat kenaikan, penurunan, dan dia naik, okay? So ini yang dinamakan sebagai resistance become support ataupun dia dekat sini. Okay, so ketiga-tiga ni sama saja actually, okay? So jangan confuse. Lain orang lain cara guna dia, lain sebutan dia, tapi konsep dia benda yang sama. Okay, so apa yang dimaksudkan dengan resistance become support ialah apabila dia membuat breakout dekat sini, okay, kita kena marking area yang dia break ni. Okay, sebab area ni adalah area yang penting untuk kita gunakan nanti. Okay, so dekat sini dia membuat breakout. So apa maksud breakout? So breakout mestilah dengan body ataupun orang panggil clean breakout, ada candle sebatang macam tu. Okay, candle, katalah candle hijau, hijau sebatang. Okay, kalau dia bagi shadow saja, contoh dia bagi shadow saja macam tu, ini tidak dikira dan tidak juga dikira sebagai clean breakout kalau dia break sebatang yang kecil-kecil. Okay, yang kecil-kecil banyak-banyak, tu tidak dikira sebagai clean breakout. Dia mestilah sebatang yang panjang ataupun sebatang macam ni. Okay, so kebiasaannya dia akan membuat role reversal RBS dekat sini apabila dia turun semula mencari kawasan yang dia dah break. Okay, bila dia dah break, dia cari balik kawasan tu untuk dia membuat pullback dan meneruskan kenaikan semula. Okay, dia pergi dekat area yang dia dah break ni, dekat kawasan resistance ni, dan baru dia naik balik macam tu. Okay, terjadilah role reversal phenomena, iaitu resistance become support. Okay, okay, so dekat sini dia akan membuat satu role reversal phenomena yang dikenali sebagai SBR, okay, iaitu support become resistance. So dekat mana dia breakout? So kita tandakan dengan line. Dia buat breakout dekat sini. Okay, so breakout dia dekat area sini. So kita markingkan dia punya zone macam tu. Okay, so dekat situ dia breakout. Kemudian dia akan membuat kenaikan semula untuk retrace sebelum dia membuat penurunan ke bawah. Okay, itu. So dekat sini terjadinya fenomena role reversal support become resistant. Okay, dekat sini dia support. Okay, kita marking lah dekat sini. Okay, support. Kemudian dekat sini dia menjadi resistant, kita tandakan sebagai R. Okay, sama juga macam dekat sini tadi. Dekat sini support, dekat sini resistant. So resistant become support. Okay, so untuk resistant become support, kita akan masuk position buy dekat sini. Okay, bila dia pull back ni, kita ready untuk buy.
untuk support become resistant pula, kita ready untuk sell. Okay, apabila dia pull back ke area yang dia dah break tu, masa tu kita akan masuk sell. Okay, so kita kena tahu, kita kena monitor kawasan yang dia break ni ada apa, ada base ke, ada support ke, okay, untuk kita entry nanti. Okay, so kita tengok dekat chart ni GBP JPY daily, kita akan nampak banyak support and resistance kan. So kita tak nak tanda semua. Okay, so kita nak tanda yang signifikan saja. So apa maksud signifikan? Ialah yang jelas, yang paling banyak bersentuhan. Okay, so kita tandakan contoh dekat sini kita ada resistance, dan dekat sini ada support, dekat sini ada resistance. Okay, tandakan contoh sebagai dulu. Okay, macam dekat sini ada support kan, so kita tanda yang signifikan saja. Okay, dekat sini resistance, dekat sini ada support, sini ada support, okay, so yang paling signifikan ialah yang paling banyak sentuhan. Okay, so macam contoh dekat sini kita ada 1, 2, 3. Okay, so kita zoom sikit, nampak tak dekat sini dia ada banyak sentuhan. So inilah resistance yang kuat. Okay, so kita tandakan dengan arrow ni. Okay, so kita tanda dekat sini kawasan-kawasan yang dah sentuh. Okay, kita tanda lagi dekat sini kita ada significant support and support. Okay, dekat sini support, tandakan dengan shape ni. Okay, kita tunjuk kat mana sentuhan-sentuhan tu supaya kita nampak. Okay, so kita dah tahu macam mana nak tanda significant support and resistance. Sekarang kita nak cari yang mana paling signifikan dan kita nak cari breakout. Okay, so kita tengok contoh dekat chart ni Euro JPY. Okay, so kita tengok contoh dekat chart ni Euro JPY daily punya chart. Okay, so kita nampak dekat area sini ada significant support and resistance. Okay, dekat area sini so dekat sini dia banyak sentuhan. So dekat sini kita panggil sebagai significant support and resistance. Saya tandakan sebagai SSR. Okay, so dekat sini ialah SSR zone. So dekat sini dia membuat breakout, nampak clean breakout, candle sebatang macam ni. So kita akan tanda dekat sini juga, dekat area yang dia dah break ni. Okay, kemudian bila dia dah breakout, dia naik, kemudian dia buat penurunan, dekat sini kita akan masuk buy. So dekat sini adalah kita punya buy zone. Dekat sini buy zone kita. Nampak tak? Dia sentuh, kemudian dia meneruskan kenaikan. Okay, so itu pentingnya kita tandakan SSR, kemudian kita tandakan area yang dia break ni, breakout dekat sini. Okay, kemudian bila dia pull back, dekat sini kita akan masuk buy. Okay, ini adalah setup buy yang cantik. Resistance become support. Okay, dekat sini dekat WTI ataupun crude oil kita ada satu contoh yang cantik juga. Okay, ini adalah significant support and resistance. Dekat sini dia ada sentuh satu, di sini ada sentuh satu, so ada dua sama baris. Okay, kemudian dia buat clean breakout macam ni. Dia turun dengan laju, dia bukannya candle kecil-kecil. Itu bukan clean breakout. Okay, so dia candle sebatang macam ni, dua batang macam ni. Itu adalah clean breakout yang kita nak. Okay, so
kita akan marking dia punya zone, kemudian kita tandakan dia tempat dia breakout ni. Okey, kita tandakan tempat breakout dia. Kemudian kita akan entry dekat sini. Okey, kita akan entry sell dekat sini apabila dia memasuki zone. Okey, adalah zone untuk kita sell. Okey, masuk sell dekat sini. So ini adalah setup support become resistant. Okey. Okey, contoh lagi. Dekat sini kita ada support, kat sini kita ada support. Banyak support, kemudian dia buat breakout dekat sini. Okey. Yang breakout ni adalah yang paling penting sekali. Selain significant support and resistance. Okey, bila breakout macam ni, kita akan marking kita punya zone. Kemudian bila dia naik, dia sentuh, kita akan sell dekat sini. Okey. Sell position, dan kita akan TP dekat mana? Dekat previous low. Okey. Kalau kita tengok dekat sini, dia sampai dekat previous low ni. Okey. Sama juga kalau setup buy, kita akan TP satu dekat previous high dia. Okey. Okey, kita ada lagi satu contoh dekat sini, Brent. Brent ni sama juga macam crude oil, tapi dia minyak UK kalau tak silap saya. Okey. So dekat sini kita ada significant resistance dekat sini. Okey. Kemudian dia breakout dekat sini. Dia breakout, so kita markingkan dengan line ni. Apabila dia retest, kita akan masuk position buy. Okey. Nampak tak? Mudah je. Teknik pro reversal ni sangat penting, sangat wajib difahami. Okey. Sebagai contoh analisis, saya ada tandakan dekat AUD USD ni. Kita ada significant support dekat sini. Kita ada 3 sentuhan, okey, which is sangat significant. So, dekat sini dia buat breakout. Kemudian sekarang ni dia dah turun ke bawah, kemudian dia membuat pullback. Okey. Kita tak tahu sama ada dia sampai ke tak dekat kita punya sell zone ni, okey. So, kita just monitor, kita tandakan dia dulu, okey. So bila dia masuk zone nanti, kita akan entry dekat sini sell. Okey. Okey, ni lagi satu contoh sebagai contoh analisis NZB JPY. Okey, ini adalah H4. Kalau kita tengok dekat sini, kita ada significant support. Kemudian dia membuat breakout dekat sini. Kemudian kita tandakan kita punya sell zone dekat sini. Okey. Okey, sekarang contoh dekat GBP USD pula. Okey, dekat sini kita ada significant support. Kemudian dekat sini dia dah membuat breakout. Okey, saya dah tanda dekat sini wait for breakout, tapi sekarang ni dia dah breakout. So kita akan tunggu price untuk datang balik ke area sini untuk kita entry sell. Okey. So itu saja daripada saya. Kita jumpa lagi next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.